Этнографион атлас ахӕм сӕргондимӕ чиныг рухс федта Цӕгат Ирыстоны. Йӕ ныффыссыны хъуыды разынд нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Асланмӕ. Чиныгмӕ бахастой, нӕ республикӕйы 100 адӕймагӕй фылдӕр цы адӕмыхӕттытӕ ис, уыдоны культурӕ ӕмӕ ныры царды тыххӕй информаци. Чиныгыл бакуыста сӕрмагонд къорд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институт, Национ музей ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центр. Чиныджы тираж у 300 экземпляры. Райдыдтой йыл кусын 2012 азы. Профилон министры ныхӕстӕм гӕсгӕ чингуытӕ балӕвар кӕндзысты фыццаджыдӕр нӕ республикӕйы адӕмыхӕттыты ӕхсӕнадтӕн ӕмӕ библиотекӕтӕн. Уыцы чиныджы ныхас цӕуы, цы адӕмыхӕттӕ цӕрынц Ирыстоны, уыдоны тыххӕй, сӕ традициты тыххӕй, сӕ культурӕйы тыххӕй, сӕ дины тыххӕй. Чи кӕд ӕрцардис мӕнӕ абоны Цӕгат Ирыстоны зӕххыл, цы пайда скодтой Ирыстонӕн йӕ историйӕн, йӕ культурӕйӕн, йӕ экономикӕйӕн. Уыцы чингуытӕ балӕвар кӕндзыстӕм фыццаджыдӕр мӕнӕ уыцы адӕмыхатты минӕвӕрттӕм, нӕ республикӕйы библиотекӕтӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты уыцы ӕрмӕджытӕм, кӕцытӕ ис уыцы чиныджы. Ӕмӕ, чи зоны, фидӕнмӕ кӕнӕ 2 азы фӕстӕ уыцы чиныджы та ногӕй акусдзыстӕм, цыдӕр фиппаинӕгтӕ дзы уыдзӕни ӕмӕ ногӕй рауадздзыстӕм.